Duit ka diganti sida ditanggung k'atas sorga, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Aram meh kitai gawa enggau Tuhan siang petang, tusi pasal pengasih Iya ke mensia. Enti tembu pengawa tu Iya ngumpul semua orang, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Bala peninga, kati semua kitai diberi Tuhan pemeri, diberi Tuhan pemeri roh ngambika kitai ulih bekereja ungkup Allah Taala ba dunya tu? Tauka sekeda pemeri nya semina ungkup bala pastor, ungkup bala elder, ungkup bala deacon tauka bala pengajar aja? Sehari tu kitai deka nyerungkai enggau lebih dalam bala peninga. Nyadi, di dalam buku satu Korin bagi 14 ayat satu madah munyi tu, Kereja pengerindu lalu bebendar minta pemeri Roh Kudus kelebih agi pemeri ti ulih benabi. Ti kitai meda ba dalam Korin, Paul madah, Keterubah iya madah, minta pemeri ari Tuhan ngambika meri ngagai kitai. Bah, kati orang ba Korin nya tadi nadai nentu pemeri ari Allah Taala, nadai pemeri Roh Kudus ngagai sida iya? Iya ke paling pertama, dia Paul ngasuh sida nya tadi minta pemeri Roh, reti nya ngambika Roh Kudus bekereja dalam pengidup sida iya. Laban ti kitai meda dalam pelajar ke dipeda kitai beberapa minggu ke lalu, pengidup orang di Korin nya tadi endang pengidup iya ke mayuh macham penanggul. Ukai mega meri reti sida nya tadi nadai bisi orang ke setia ngagai Tuhan, bisi orang ke setia ngagai Tuhan tapi dalam masa yang sama bisi mega iya ke perlu bisi ke leka jaku disebut kitai revival dalam pengarap sida iya. Bisi perlu ubah dalam pengarap sida. Nya kebuah bala peninga lebuh Paul ngajar kali tu dalam uhh bagi 14 iya madah iya madah ngasuh orang di Korin iya nya minta pemeri roh ngambi sida nya tadi bisi pemansang ba segi pengarap. Ba lebuh kitai ngenangka pemeri roh bala peninga, nama reti semua tu? Pemeri roh iya nya ti kitai meda pengelandik ke diberi Tuhan ngagai kitai. Sapa ke meri nya? Ari Allah Taala. Lebuh Tuhan meri nya ngagai kitai, udah tentu semua nya tadi ungkup guna dalam rumah Allah Taala. Ukai di luar rumah Tuhan, tapi khusus iya ba dalam rumah Tuhan. Ti kitai meda pemeri roh, pemeri roh datai ari siku orang. Sapa nya? Nya meh Jesus empu. Ti kitai meda di dalam satu Korin bagi 12 ayat empat. Tang pemeri ti bebeda-beda, tang roh ti meri nya sama aja. Sapa nya? Nya meh Jesus. Lalu tuju nya tadi siti, ngambika ulih kena ngemulia, ngemesaika nama Tuhan. Mayuh orang diberi sampai dua tiga pemeri. Bisi nya tadi diberi Tuhan kadang-kadang sampai lima enam pemeri tauka pengelandik ke diberi Tuhan ngagai sida tauka talenta. Bah. Lebuh kitai ngenangka nya kati Tuhan nya adil. Kati genap iku kitai nya tadi diberi Tuhan pengelandik ke sebaka tauka enda. Ba ditu kitai meda bala peninga iya nya bisi sekeda diberi Tuhan penemu kena bejaku. Sekeda diberi Tuhan nama nya pengelandik kena ngeraika orang. Lalu mayuh macham tang paling penting semua fokus nya munyi ko dalam buku Korin dalam buku Rom bagi 12 iya mega madah. Kena kitai ngajar. Kena kitai meransang, kena kitai senurut, nyadika pengiring lalu mai orang bukai ngagai Jesus. Lalu ke paling beguna, ngambika berita pasal Allah Taala ulih ngerembai ngagai mayuh agi endur. Nyadi, lebuh raban gerija makin nambah menambah, kati sida nya lebuh diberi Tuhan mayuh pengelandik ulih bepechah belah? Tang sebenar iya dipinta Paul dalam dalam 1 Korin bagi 12 ayat 12 Paul madah sida nya enda tau enda nama? Beserakup. Baka reti siti tubuh taja pen perengka nya mayuh ke. Lalu semua sida nya nyadi siti raban ari siti tubuh baka nya mega Kristus. Reti nya taja pen kitai mayuh macham peranan dalam gerija. Bisi nya nyadi deacon, bisi nya nyadi deaconess, bisi nya nyadi anggota gerija, bisi nya nyadi orang ke nyambut temuai di mua din, bisi nya nyadi pastor. Kati kitai nadai lalu beserakup? Pinta Bup Kudus, kitai nya meh nyadika jari kaki tubuh Allah Taala, lalu Allah Taala nya meh nyadi kepala. Iya ke ulih ngempung, iya ke ulih nyerakup kitai enggau mayuh macham perbezaan ke bisi ba kitai bala peninga. Nya kebuah, kitai tu siti tubuh dalam Tuhan. Paul madah ngagai orang di Korint, anang agi kita belaya, anang agi kita bepechah. Laban kitai tu siti tubuh dalam Kristus, enda tau enda ngemansangka nama? Tubuh Kristus nya dalam rumah Allah Taala. Laban enti kaki nya pedis, jari nya pen berasai nadai ulih bejalai. Nya kebuah kitai tu semua siti tubuh ngena pemeri ke diberi Tuhan ngagai kitai, kitai patut penuh agi begempung. Nama pemadas pengerindu nya dia? Ba dia kitai meda endur kitai ulih mandangka pengerindu enggau lebih dalam agi ngagai pangan diri. Lalu endur kitai ulih mandangka pemeri ke diberi Tuhan nya nengah pengerindu kitai nya patut ngaga kaul kitai enggau Tuhan makin rat makin semak ke nya mega enggau bala kaban belayan kitai. Pemeri ke istimewa kadang-kadang bisi di gerija kitai. Ti kitai meda pemeri pengelandik bekenaka jaku ke nyelai. Lebuh kitai ngenangka pemeri roh tauka pemeri orang ke ulih bejaku ngena bahasa roh, kati leka jaku nya tadi difaham kitai tauka enda difaham kitai. Lebuh sekeda lebuh orang bejaku bahasa roh, kitai nadai nemu nama ke sebut iya. Tang ke bendar Bup Kudus madah, 1 Korin bagi 14 ayat 13 madah, Nya alai orang ke bejaku ngena jaku ke nyelai patut besampi minta sida ulih nerangka reti utai ke disebut sida. Reti nya, lebuh kitai bejaku ngena jaku bahasa roh, reti nya nya meh leka jaku ke difaham. Enda enda mung bukai baka aku ke bejaku bejaku Ribai tauka bejaku Iban, dia orang ke bukai nyin ulih nemu nama reti ke disebut ku nya tadi. Nya meh reti bahasa roh ti kitai meda. Lebuh orang ngena leka jaku bahasa roh nya tadi tauka ngena bahasa roh, orang bukai ulih nemu reti nama ke disebut. Siku bejaku dalam Greek, siku bejaku nya dalam Hebrew, sekeda nya bejaku dalam bansa bukai, sida nya ulih faham satu sama lain. Lalu nya meh pemeri roh ke special nyadi ba kitai. Nyadi bala peninga, lebuh pemeri roh nya aja, ukai semina nya aja tang bisi siti agi iya nya pemeri benabi. Ulih meda nama ke deka nyadi. Sapa meri semua nya? Nya meh Tuhan ke meri ngagai orang ke arap ngagai Allah Taala. Lebuh ngenangka pemeri ke penudi nya pemeri benabi. Orang ke nusui pesan Allah Taala bejaku ngagai mensia kena ngering, meransang sereta ngelantangka sida iya. Kitai pechaya iya nya Tuhan milih sekeda orang nyadi nabi ngambi sida ulih meritaka berita ari Allah Taala ngagai mensia ba zaman nya. Nyadi bala peninga, lebuh kitai meda pemeri roh benabi tu tadi, iya ukai ngagai semua, tang semina ngagai sekeda orang ngambika sida ulih nguna pemeri nya tadi nulis, madah, merita lalu mandang ngagai orang. Sapa Allah Taala. Nyadi bala peninga, aku pechaya genap kitai diberi Tuhan pemeri, diberi Tuhan pengelandik. Guna meh talenta kitai, guna pemeri ke diberi Tuhan ngagai kitai. Ngambika kitai nya tadi nyadika berekat ngagai kitai empu, nyadika berekat ngagai raban gerija, lalu nyadi siti tubuh ungkup ruang bilik Allah Taala. Nyadi bala peninga, udah nuan nguna pemeri diberi Tuhan ngagai nuan, ti bedau besampi kitai. Allah Taala Apai di sorga, berekatka genap bala peninga. Awak sida iya tetap nguna pemeri ke diberi Tuhan ngagai sida Tuhan, enda ngira pemeri ngambika sida nya tadi ulih rinduka orang bukai, ulih mela orang bukai Tuhan, berekatka sida ngambika pengerindu Kristus ulih meruan dalam ati dalam pengidup sida. Iring kami Tuhan dalam nama Jesus. Amin. Bala peninga betemu baru kitai dalam pelajar ba minggu deka datai Tuhan merekat kitai semua.